N na ʒini mali lala niriba. Okay. A biɛhigu puuni ka ti pa kana ŋɔ, a mini kpe Ganyina ni yɛlikpeeni mini paaga tɛhima ka a mini kpe wula ka a daa lan niŋ bee wula ka di daa niŋ ka a ti yi lala Ganyina maa puuni? N dunia ʒii puuni yɛla buyi ni ka n kpe. Tɔ, tim ti li. Tuuli maa daa nyɛla n ni tuui chani Ankara, n ʒi Ankara, n ni ku tuui chaŋ Ankara, ni di yɛra ka a yaa yo shɛli la, n ni ku tuui chaŋ Accra ka yɛn shee, n sheela Tema, n sheela station maa, sorry, ka yɛn chaŋla Kunkpaŋ daani ka bɛ ni shee n chaŋ Tema station ti kpe di loori. So ka n paai Tema station ka yuŋ sabigi ka bɛ yɛli ma ni loori ku tooi lahi move kpa nini polo ni yiŋɔ ŋuna ni na yiɣisi galisimi shee bɛ kaali na. Pumpɔŋɔ ka n kpalim zaya ka saa ku n mi ʒi so ka n ku nyaɣi roba baaji n za Tema station n ku tooi tam li hali ti kpi. Maa mi bɛ niŋla ʒinibu shee kamani bus stop bɛ ni ku kpahi kpahi taabo nim maa ka n kana ti dɔni di zuɣu ka zaŋ n baaji maa pa n tooni so ka so yɛn gari ka kana ti kpahi ma ka yɛli ma niŋ ka yɛli ma kambɔnsili bula gbai ka n ku ʒiya ka o baŋ ni noo n na yolimi ka n paana maa ka o buɣisi ma ni roba baaji maa n kpuɣimi li niŋ n zaŋ leei du shɛli din pala din na yiɣisi ni zuɣu ka n shiri understand o yɛli ma shɛm maa ka kpuɣi li. To di maa shee kaman ban gba ni madam ni naan kara sokam wumdila silimiinsili. Ashee bi mi ti ni gbubi shɛŋa ban zooi yaɣi di polo ka n zaŋ n zuɣu pa di zuɣu n doya ka saa maa ti kpuɣi pɔhim n ti kuli miri pam pam ŋun nyaɣisira kaman ka a kpahi zuɣu yuli a bee lan yuli gbaai binshɛɣu ka n kaɣi yuli tia lan so daa ʒi ti nudirigu zuɣu kaman bɛ daa kpaai kpaai la saɣiri ka di ŋmani kaman bimbini ka di ti leei kaman bimbini di dumi ka bɛ kpaai kpahi kiyɔsinim maa tam di zuɣu. So ka tia maa lan ti kana ti kpahi ma, m daa domi buɣi ka yɛli ma kambɔnsi din ʒi ka yi lee labisi o silimiinsili ka o bi wumda ka yɛli ma ni ti kpɛm o duu ka n ti dɔni because sokam zoya sokam guui kpe n-kpe o ni yɛn kpe shɛli polo ka che ka shɛba mi daa niŋ binyɛhiri n-ku zaŋ taapooli n-sansa ka bɛ zaa guui kpe a ni ku vɔbisi kpe bɛ yɛn ni bɛ muɣimi ka a gari kpe bɛ muɣimi ka n ku buɣiri o baaji maa zaya kaman ka saa buri ma nimaani shee ka n pili regret bo ŋun yi tim ma Ankara bo ka n bɔri Ankara m mi daa bi chɛbisi n daa sɔɣimi chaŋ maa pumpɔŋɔ mi lan ka kobo ni di nyɛ laɣiri n sani a ni labi yi din pili ma shɛm ŋɔ maa di wuhiya ni.